выль но выль вормонъёс. Ашальчи Оки премилэн лауреатэз, педагогика тодосъя кандидат, удмурт литературая но Россиысь калыкъёслэн литературазыя кафедралэн доцентэз, финн-угор конгрессъёслэн ёзчизы, калык куспо ӵектосъёслэн авторзы, ваньмыз со Любовь Фёдорова сярысь. Юбилеезлы сӥзьыса котырес ӝӧк сьӧрын удмурт нылкышно литературалэн азинскон сюресэз сярысь вераськизы. Уго ӵапак та тодосчилэн ужъёсаз бадӟым инты висъямын удмурт нылкышно творчестволы. Нылкышно творчествоез нимысьтыз пыр-поч, сокем пыр-поч, кызьы сое эскере Любовь Петровна, та дорозь нокин ӧз эскерылы. Нимаз статьяос вань Ашальчи Окилэн улон но ужан сюресэз сярысь, шуомы. Нош Любовь Петровна оглом теория но практика ласянь нылкышно гожъяськон ӧрез эскере. Удмурт нылкышноос гожъясько вань жанръёсын, шуыны луоз. Туннэ нуналлы литература висъяське. Ашальчи Окилэн героиняез возьдаськись, кепырась ке вал, туала ӧрын гожъяськисьёслэн туж дӥсьтӥсесь, шара вераны дасесь, вера Любовь Фёдорова. Мон ӵошатӥсько удмурт нылкышно гожъяськонэз сяськалэн, сяськаен кадь. Со 20-тӥ даурлэн кутсконаз пичи гинэ усьтӥськиз но, туж яркыт вал. Собере со туж кема бутонын улӥз, шымыртӥськысагес, шуомы, 60-тӥ аръёсы гожъяськыны кутскылӥзы но, соосты малы ке зӥбылӥзы. Собере пушйиз 80-тӥ аръёсы, шуомы, удмурт нылкышно лирика, со уже быдэс, шуомы, сыӵе сяська, роза, шуомы, бутонзэ усьтӥз озьы. Удмурт нылкышно литератураез одӥгез азинтӥсь Анастасия Шумилова егит гожъяськись пусъе, Любовь Фёдорова луыса литература шолы оглом учконзэ паськытатӥз. Одӥг дышетӥсьмы шуэ вал, литератураез туала дыре студентъёс уг лыдӟо, соос сое эскеро гинэ. Вот, а соин ми лыдӟиськом вал зэмос ик литератураез, и котькуд пара азьын ми кылбуръёс лыдӟиськом вал котькудмы, и соос сярысь вераськиськом вал, со сыӵе литературной ӝытъёс выллем вал. Любовь Фёдоровалэн сюлэсь уно тодосъя статьяосыз но дышетонъя пособиосыз печатламын. Куд-ог ужъёсыныз ужрадын тодматскыны луиз. Дасямын вал пичи адӟытон. Любовь Фёдорова али ужа удмурт нылкышно прозая книгазэ йылпумъян бордын. Удмурт нылпиослы ӟеч дышетон книгаос гожтон понна сюлмаське. Озьы ик малпа Ашальчи Оки сярысь книга поттыны. Борис Петров, Вероника Ваулина, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал.